Ei, lungdam mahmah ei, tuni hih bang hun pha hun nuam sungah ngelna ngimna tupna bangin a Topan hong kalsuanpih in tak in ah, kei hong pulak ding bel lungdam kohna lo ngal a dang bangmah hi kei hi in ah, lungdam koh nadingah ko sang a kisim photphot in ah phuan ni ci in ah lungnau le thalaupi in ah kipan in ah, tua kipat pana kipan in ah Topan zong hangsanna hong pia in ah, i pawlpih ding le kizoppih naseppih ding zong Topa mah in ah hong gelsak in ah, tua bang kalsuan toto tun kum 3 kum 4 bang a cing ta hi in ah, a banban in Topan gualzawhpih to zel in ah, tukum zong kum kipat pan tua tan ciang hiah naupangte hong makaihsak siamahte tung hi ta leh, a ciangin ah naupangte hong kha sang hoih sang pha tampi tak om napi in ah, ni Kawlpi khua sungah sia hoih tampi, sang hoih tampi kim le pam ah om hi ta leh, nu le pate in ah ko mah hi nangin a lo lam zong hi khol lo in ah hong deihsak ngia ci in ah, naupangte nong khak tangtangna hang un ah lungdamna hong ko kha deuhdeuh ung. Tua ciangin ah naupangte sangkah sungin ah sun a na hi zongin ah, ne theih tuamtuam ahi zongin ah, hih lai sang panin ah a min in a kivaihawm ding cih zong hi mah hi. Hi ta leh no naupangte nong itpihna uh le nu le pate in ah ko siamahte vaihawmte le nu le pate mah nong khualna un ah, nu le pate bek hi lo in ah, tuamtuam panin zong huhna, panpihna, ne theih tuamtuam, nang tuamtuamte zong nong puak zel uh, nong khak zel uh, lungdam mahmah ung. Tua ciangin ah hih hun sungah zat ding ko a kipan thak ka hih mah bang le bangmah vanzat kinei lo in ah, naupangte kitubialsak mai in ah, sualtung khawngah ki-um pilpil in ah, tua bangin ah kimakaih to leklek pen nu le pate nong theih uh ciangin ah, tutphah sabuai ei zong vanzat ding tuamtuam ahi zongin ah hong vaihawmpih in ah, tuate nong vaihawmpih ding nau tungtawn hih bang ciang hih tung toto thei a kizahlak lo hong suak phot hi. Tua banah naupangte kimawlpih ding ahi zongin, kim le pam ah a sinna sung bek hi lo in ah, kim le pam ah vahsuahpihna ahi zongin, mite omzia, mite tatzia, khuasung omzia cihte khawng etpih kul zel ahih manin tua hun ciangah zat ding mawtawte ahi zongin, hih tangsang sum le paite tuamtuam vanzatte tawh hong huh a, hong panpih a, i cin lohnate hong huksak zel nute pate, sanggamte tungah zong lungdamna hong ko phauphau ngei. Ina, tua ciangin ah hih buaih piakna tawh kisai in ah hong kihel nu le pa sanggamte tungah zong lungdamna hong ko phapha ung. Tua banah thungetna tawh mangpang, kim le pam pan hih khuatual a om ta kei leh mundang panin ah lai sungah hih nasepnate hong muangin khate in zong deihsakna hong pulaknate uh le thungetna mah tawh hong panpihnate uh tungah zong lungdam mahmah ung cih hih lai-ah hong khawm lo a tamzaw naseppih tampi om hi. Mundang lamdang tuamtuam ah Kawlte hi ta leh, Mangte hi ta leh, Kalate hi ta leh, Vaite tampi tak mah om hi. Tuate tungah zong lungdamna hong ko phapha ung. Tua ciangin ah siate kuate hih lai-ah tu-in ah nute pate bek hi lo-in ah, inn le paam pan hong uh a, siate honkhat zong den in ah ko ka hun zang ding uh nai 10 a hun zang ding hi ung ci vive hi pian mawk in ah, siate honkhat in zong na lak i hem ka nuam ci in ah, hong vaikha in ah siate honkhat in zong hong muak uh hi. Lungdam mahmah ung. Tua ciang hiah Sia Khente, Pa Vangte mahmah in zong a hun uh khawm mahmah, hun dang mah nusia in ah, hih lai hong musa uh ahih manin ah siate kuamah tek tungah lungdamna hong ko ung ei. En, tua teng khawng hi in cin kong pulak ding, en, tua lo a dang kei kong pulak ding pen naupangte hih bang ciangah nong khakte uh pen, hih lai a muanhuai, hih lai a siam cih lam hi peuhmah lo in nong thapiakna uh hi cih tel ka hih manin ah nu le pate tung lungdamna hong ko phapha in kuamah hi pen. Tua hi ciangin hih pen tuni a bul a kipan pan hi bek a, mailam hun ah zong ngelna ngemna a sang zaw zong i nei lai khawng, poster khawng bang a beisa hun ah kisuang ngam peuhmah lo a kidap hi. Innsung tawngah na kisem hi mazin ah tun kum thumna ciang pan bel nu le pate hi ta leh kuamah tekin, nu le pa panin ah tha pia hong kawikawi na hih manun ah tuate tungah kilamtakin kinga in a kalsuan to lai lehang tua hong pai ding kum pen i pan ngam lai ni ci-in ah tua zong hong pulak nuam ing ei. Nu le pate tungah lungdamna hong ko ing. Siate hong pai siate siamahte tungah lungdamna hong ko ing ei. Tuate hi in ci kong ngen ding, lungdam ei.